Elsje. We hawwe Berber. Hoi Berber. Richtsje. Rinske. Reintje. Hey Reintje. Eefje. De dochter fan Uniek. Sally. Hey Sally. Sjirkje. Hey. Pjerkje. Sanne Aukje. Dit is Daan, soan fan Elsje. En Dolf. En hjir hawwe we alle foaltsjes by elkoar. Bjarni. Klaske. Wie Wie bisto? Wie bisto? Jacobien. Dit is Lina. Nee, Lieke. Lina. Lina, tink ik. Wie bisto? Dat is Jona. Lianne. Dit is Lianne. Is dat Lianne? Nee, dat is Lieke. Lieke. Lianne. En Jildau. Senna. En Johnny.